Yes, basi umuntu menezeli ndithu Michael Usi. Manganya. Bwana Chimpepo ochokera ku Dodima Paramount Dr. Lundu ndi mafumu onse abana kubatu atisi muli bano Honorable Tomanika IP Chukwanov Madam Alinafe Kadonyo WFP akulu onse azibembezo Director of Programs kutoka ku World Vision Mr. Charles Chumombo Obira onse Chidomboma Amaidi Abambo Anyamata ya Sungwane Nokufuna kuti aliyense ndi paso ulimwaji ngati wala ena ikulukireni koma nonse mumve kuti ambuya kudaliseni ulemwana tabwera pano chifukwa cha nkhani imodzi titakulankhula zambiri koma nkhani imene yatibweretsa pano ndi imodzi nkhani yake ndi ya njala ndi chimene chatibweretsa pano Paramount mwalankhula nkhani ya chakudya Honorable Tomanika mwalankhula nkhani ya chakudya aliyense mwalankhula nkhani ya chakudya mukampeza munthu akudya simungazi kuti madyedwe awa ya DPP kapena Congress simungaziwo munthu akamadya madyedwe awa ndi mpingo wakuti simungaziwe madyedwe alibe mpingo madyedwe alibe chipani madyedwe alibe mtundu nkuona njala simasata chipani simasata mtundu simasata mpingo therefore tikamagawa chimanga osamakondera aliyense amene ali kulandira alandire aliyense oyenera kuti alandire ndikulankhula izi chifukwa chonena kuti dziko lapansi Satana akati akhale Satana umadabwanso kuti wafika apa bali anthu ena chifukwa cha ndale sakufuna kuti anthu wawo azilandira chimanga chifukwa akufuna aziti mwaliona bomali siri kupasani chakudya mcholinga choti pachizungu timoti akhale ndi political mileage kumene kundikupha kumene kundikuipa mtima munthu ukakhala mulonda nyumba yonse yako ukakhala mulonda nyumba siyandani siyako mwini wache akamabwera ukayima pakhomo kuti asalowe yako yathapo aliyense amene ali mdindo a president ine ma MP nduna anthu onsewa tikwayang'anirawa mwini wake ni Mulungu ifeyo ndi alonda ndiyeno zochita zathu ndakumudwa madera ena kupita ukupeza wandale wakumene koko akutuma anthu akabera vice president mwawowoze anthu wowoze koma inu ine kundiwowoze ngati ngadandaule ninganyenyeke iya ndili mwana ndawowozedwa ndikutopa tili ana timawowozedwa ngekuwowoza kulibe kansa chimanga chabwera apa World Food Program mogwirizana ndi World Vision kubwera kuno abwerera njala tiyathokoze Madam Kadonyo Bwana Charles Chimombo World Vision mukugwira ntchito ya ambuye mukugwira ntchito ya bwino chimanga ichi nchoti anthu adye komanso ndilankhule nkhani ina imenenso ili yoyipa DC makasoni muli anthu ena ake sindikudziwa kuti angabadwa bwanji ofuna kulemba akulemba anthu ena ofunikira osafunikira kulandira ndukasiya ofunikira kulandira pa zitupa zawo
komanso ndinayankhula kwina kwati kuti amene amata manambalawa sanayende bwino chilembe chonchi manambalawa iwo mima mulungu akuta anzawo akazizawo ali ndi njala. Ndiye bwana DC make sure kuti anyamatanu azichita zinthu mwachilungamo, azichita zinthu mwachilungamo. Musamakwanisidwe tinkana chodima kuti tapereka chimanga lero mukatipereka tusichimangosungira makuchiyangana talandira amachidya adikuta lero mwapereka matumba 900 titero Mungu amawazuti alipo pia anandibwata. Ndiye tize certificate program kuti anthu awa alandire chakudya. Ifenso amene tikulandira tiyeni tikhale anthu oziwa kuti tili nthawi yovuta. Osati munthu kuti ndachilandira anthu nsima ino weka kudya tukakula malaya yolandira ati yolandira osapanga makola bakudya tolandira iye mene munthu ayenera kugera mubwino ana adye macheza kizanga Charles Mombo okumbusana kuti mwana wina ali sukulu anawuzidwa kuna kuti ajambule zakudya zimene wadya zulo. Iye sanadi anangolema kuti sinadi mwaseka ifo yakambidwa nkhani pano chili chonchi koma mwanayo mukanamuona ndiko pelake rosinadye ndikumuona mene akuonekera ipenamba chisoni ifo iyeyo polema kuti sinadye samalemba kuti asekesa aphunzisi amalemba kuchokera pasi pa mtima. Sanadye kodi sanadye ngati mwanayo sanadye mklasi mwenda bwino ayi ngati mwana sanadye mklasi simuyenda bwino. Pakali pano mbawayi muno palibe ndi chimodzi chomwe chimene chichofunika kuposa funso kwa wina ndi nzache loti wadya. Pakali pano pa agenda yayikulu imene aliyense amulenda lwenzake wadya. Amene ndikaga chepewo agawira anzawo osakuti ile ndadya yesu nadi iyaye chibwera kaboma udya ife afumu nguzwa bwino kuti culturally mmene timakhalira ifeyo monga pa mwambo wathu timagawana mwambo umene ujawo usasiyike tizigawana. Pomaliza afumu ndikuthokozeni chifukwa cha mawu anu anzeru tamva. Komanso bwana DC ndikuthokozeni bwana Pepo WFP tinkaisa World Vision spela kule koma ndikuthokozeni tili kuno for one reason njala. And tipange zomwezo kuti njala anthu asayimve kupweteka. Njala anthu asayimve kupweteka. Olemba mulembe mwachilungamo. Ngati osalimba mwachilungamo a DC amene asakulemba za chilungamo athamangisidwe. Chifukwa sibwino kukhala anthu mu office amene zochitika zawo anguziyang'anira iwo anthu akuvutika. Anthu awa ngati ndi Mulungu tonse ndife alonda tiagwirire ntchito bwino. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri olemekezeka. Pa nthawi ino tikhala ndi mwambo woyimira pa center yathu pano tikhala ndi mayina awa Julio Alichi, Master Basilio, Janet Black, Melise Chipula, Swema Chabwera. Ma beneficiaries amenewa olemekezeka Vice President tikhala ndi mwambo woti mupereke kwa mabanja amene wakuimbira mabanja onse anchikwawa muno. Ndiye anthu amene tiaperekeze a Vice President ndi aja anthu onse amene tapanga ma speech kuonjezeraponso a World Vision. Tipange moteromo ma beneficiaries athu. Zikomo kwambiri.
kulandira na vice president chimecho wanda amene alandire chakudya chathu koma asanalandire wina aliyense ali ndi kadi imene tikuyipanga isikani ya verification chifukwa sitingangoti chimanga ichi kadi yawo yapangidwa scan using njira imene timagawira chakudya ngati World Vision imene imachedwa last mile mobile solution ndiye awawa kadi yawo yavomera kuti iwo ndi bona fide beneficiary abwera pa warehouse yathu imene tikupempha kuti mutiperekere chakudya kwa iwo zikumuomera basi. Manjabo. So the amene kadi yao ya pomela through scanning kuti ni bona fide beneficiary tukupempha ni kuti Yandumirani Zugu Mogombiri Mayo wasu ni Zugu Mogombiri Tadi bang ni nanya boleh mai wa? Apa? Nanya boleh. Iru aku kira apa? Ya. Households, 677 households are female-headed households. The difference in the male-headed households. Zugu Mogombiri tubidiriza kugawa chakudya chi enazibwe kikosi cha kufoto ya programu yathu ya pano pachikwawa primary school mene mwambo wathu ukuyendera pano pachikwawa primary school. From there. Like, share, Malawian cameras, subscribe.